Hay, tangasa to tayni itini 36 hananay a minanam to demak no kanatal hananay a kamok. Mipalowad to Ciya Ma hananay a caciyaw no finacadan itini i Mongciala a kanatal. O caciyaw no Mongciala a kanatal to Ciya Ma hananay a caciyaw no finacadan, o into a sowal koni, 1031 a ofadan ko tamdaw itini i pasawali no Mongciala. Itini i pasawali no into i, pakaala to 30 a ofadan a tamdaw. Saheto ko nikamayan a codad to tilid. Nika awaay ko to'ek nangra tayni i picodadan a minanam. Caay ka kahi a milingwa ko tapang nangra to caciyaw nangra. Sa cicedi cangra a mipacici a mipalowad to caciyaw nangra itini i picodadan. Sa adihay sato ko natilidan nangra. Mafana' cangra a midawi to mitiay ato 网路电脑 hananay a pahedak to caciyaw nangra. Saka ma'araw to itini i 网路 i tilifi i cowacowa a ta'arawan. Ira ko pa'arawan nangra itini i YouTube hananay a ta'arawan. Manga'ay 'araw nira tona tosa a ta'arawan haw. Na caay ka'araw itini i tilifi, matengil itini i laciw i, mararid cangra a mipahedak itini i YouTube hananay a ta'arawan. Hay, mapadakay to mipaini to aniniay a kamok, ci Ilong Moto kako.